Bugün bir ormana gidiyoruz. Ormanda sadece hayvanlar yaşamaz, insanlar da yaşar. Bakalım sizler neler göreceksiniz, neler edeceksiniz. Şu anda Kepez Kent Ormanı'ndayız. Sizler için güzel bir video çekiyoruz. Kepez Kent Ormanı'nda birçok etkinlik yapabilirsiniz. Güzel fotoğraflar çekilebilirsiniz. Ailenizle birlikte piknik yapabilirsiniz. Çocuklarınızın özel günleri için buraya gelip tören yapabilirsiniz. Antalya'yı seyredebilirsiniz yukarıdan. Ve bu güzel şelaleyi de işte Kepez Kent Ormanı'nda olacağız. Buraya mutlaka ve mutlaka gelin. Çoluğunuzda, çocuğunuzda, hafta içi, hafta sonu demeden güzel bir vakit, güzel bir gün geçirmenizi ben isterim. İnşallah herkes için burası güzel bir yer olur. Herkes beğenir. Burada güzel anılar biriktirmek mümkün. Onun için gelin diyorum, gelin, gel buraya. Burada mescit var, bebek bakım odası var, paintball var, atış poligonu var, tuvaletler var ve at çiftliği var. Yani buraya geldiğinizde çok güzel bir gün geçirebilirsiniz. Eşinizle, dostunuzla, arkadaşlarınızla işte Kepez Kent Ormanı'nda güzel bir anı bırakın. Ve burada giriş ücretsiz, tuvalet ücretsiz. İşte burada Kepez Kent Ormanı hatırası olarak bir fotoğrafta çekilebilirsiniz. Ve bu alanlarda da hafta sonunda veya hafta içinde olmak üzere piknik yapabilirsiniz. Çocuklarımızın hoşça vakit geçirmesi için değişik etkinlikler de var. Doğayla iç içe bir hafta sonu geçirmek istiyorsanız Kepez Kent Ormanı tam size göre. Hayır. Olabilir. Valla bana soktu. Hanımefendinin kendi el emeği, göz nuru, eserleri işte burada sergilenmiş ve kendisiyle eğer kabul ederse küçük bir söyleşi yapmak isterim. Evet, buyurun. İsminiz neydi? İsmim Medine. Kendiniz yapıyorsunuz. Kendim yapıyorum doğal taşları. Doğal taşlar. Evet. Nasıl bir iş, alaka, ilgi var mı? Tabii ki doğal taşları var. Kaç yıldır yapıyorsunuz? Ben yeni başladım. 2 yıl oldu aslında. Ama 2 yılda yani bu işi halletmişsiniz yani. Aynen. Daha önceden ne iş yapıyordunuz? Serbest çalışıyordum. Serbest çalışıyordunuz. Peki buraya ücret ödüyor musunuz? Evet. Anladım. Cüzi bir rakam ödüyoruz. Evet, o da güzel tabii ki. Böyle bir Belediyenin bize verdiği imkanlardan dolayı. Hı. Oldu, çok sağ olun. Ajandam kanalı mesajınız varsa iletebiliriz arkadaşlarımız. Teşekkür ederim. Bol müşteri bekliyoruz diyormuşum. Evet.
Ortam çok güzel. Hanımefendilerin yüzü gibi her şey burada sıcak ve Teşekkür muhteşem. ederiz. Teşekkür ederiz. Arkadaşım da kendisi yapıyor. Onu da isterseniz. Evet. Hanımefendi merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız? Tezgahı yeni açıyorsunuz herhalde. Aynen, ben yeni açıyorum. Kendiniz yapıyorsunuz her şeyi. Aynen, taş grubuna ait yukarıdaki büyük heykellerim de var daha. Evet. İsterseniz böyle yerleştirirken Aynen. görelim sizi. Kendim yapıyorum, kendim boyuyorum. Evet, muhteşem görünüyorlar. El emekleri, göz nurları. Tabii ki buranın havası ve şeyi de çok güzel. Peki haftanın her günü burada bir hareketlilik oluyor mu yoksa bir hafta sonu mu? Hafta sonları genelde. Artık okullar açıldığı için hafta içleri biraz daha uygun geçir. Ama normal şartlarda yaz tatilinde falan Yasak her hareket. gün açık. Aynen, Evet. yaz tatilinde her gün. Peki siz şu anda hafta sonu mu açıyorsunuz sadece? Hafta içi de geliyoruz. Tabii havanın şartlarına bağlı. Soğuk olmadığı dönemlerde. Evet. Hafta içi akşamları da buradayız. Peki bu açtığınız gün sayısına mı göre ödüyorsunuz buranın kirası? Aylık. Anladım. Ama güzel bir imkan, güzel bir fırsat. Aynen. Belediyenin verdiği. Evet. Yani boş durmak, hem hobilerimizi değerlendirmek Aynen, daha güzel. aynen. Hobi amaçlı başladım. Zaten eve sığdıramayınca Hı hı. burayı kiralayıp burada satışını yapıyorum aynı zamanda. Daha önceden ne iş yapıyorduk? Reklamcıydım ben, grafikerdim. Reklam. Aynen, çocuklar olunca bırakmak zorunda kaldım. Şimdi çocuklarla geliyorum. Onlar koşup oynuyor. Ben burada hem boyuyorum hem satıyorum. Çocuklar burada yok herhalde. Şu an bugün burada yoklar. Evet, Aynen. şöyle bakıyoruz. Bak orada çocuğunu uyutmuş, kendisi de piknik yapıyor, eğleniyor. Hangi kanalda Salacağımız var normalde. Evet, Uyudukları hanımefendi. için. Hanımefendi burada salıncağını da getirmiş. Çocuklar huzur içerisinde burada. Hakikaten uyunur yani. Çok Evet. güzel yani. Ben Çok güzel. şöyle kafayı koysak. falan çok güzel bak. Evet. Bol oksijen, tertemiz Yani- hava. Antalya ile burası 5-6 derece fark ediyor. Evet. Daha böyle nemsiz, kuru Hı havası. hı. Buranın havası gerçekten çok güzel. Muhteşem bu görünüm var. Denize doğuyor. Oralar falan çok Evet, Antalya'yı kuş bakışı izleyebiliyorsunuz. Evet. izleyebilir gelenler yani. Evet. Orada kafeteryalar var. Hı. Çay Oldu. ocakları var. Çok çok teşekkürler. Hayırlı işler. Abi, Evet. sizin nasıl? Nasılsınız? Hafta sonu okuldaki yorgunluğu burada atıyorsunuz, öyle mi? Nasıl, park güzel mi? Beğendiniz mi? Oyun oynadınız mı? Çok güzel. En çok neyi beğendiniz? Efendim? Evet, Turay'ı çok beğendiniz. Çok güzel. Kefes. Buraya biz çok Öyle mi? Her zaman geliyor musunuz buraya? Arada sırada geliyorsunuz. Peki bir kere daha geldiniz. Tekrar gelmek ister misiniz? Oldu, sağ olun. Evet, eşinizle, dostunuzla, ailenizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla, arkadaşınızla piknik yapmak elbette ki istersiniz. Fakat yer bulma konusunda sıkıntı çekersiniz. Efes Kent Ormanı piknik yapmak için çok ideal. İşte şöyle arkadan her taraf
büyük bir alanda herkes piknik yapıyor, eğleniyor. Çocuklar top oynuyor, ip atlıyor. İmkanlar çok, giriş ücretsiz. Daha ne istiyorsunuz? Antalya Kepez Belediye Başkanlığı tarafından burası organize edilmiş, düzenlenmiş, gerçekten muhteşem bir yer. Kepez Kent Ormanı gerçekten benim çok beğendiğim, çok hoşuma giden bir yer. Umarım siz de buraya geldiğiniz zaman burayı beğeneceksiniz. İsterseniz burada kafeler, vakit geçirebileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz yerler var. Ücret şehir merkezindeki diğer lokantalara, diğer yerlere, diğer işletmelere göre biraz daha makul gözüküyor. Gelirseniz mutlu olacaksınız, beğeneceksiniz. Burası doğayı sevenler için ideal, muhteşem bir yer. Geldiğiniz zaman bu güzel çeşmelerden su içebilirsiniz. Ve mümkünse yıkayabilirsiniz. Merhabalar. Merhabalar. Buraya geldiğiniz zaman iştahınız açılıyor, yiyorsunuz, içiyorsunuz. Yiyiniz, içiniz ama israf etmeyiniz. Sık sık gelir misiniz buraya? Evet, Esra. Beğeniyor musunuz? Beyefendi siz? Yeniyorum, gidiyorum. Sık sık geliyorum ben. En çok yani beğendiğiniz kısmı ne? Akşamları serin oluyor. Akşamları serin oluyor. Piknik yapabilir, spor yapabilir, gezebilir, yürüyüş yapabilir, alışveriş yapabilirsiniz. Eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınızla birlikte gelip burada hoşça bir vakit geçirebilirsiniz. Şehir hayatından sıkıldıysanız kaçamak yapın ve Kepez Kent Ormanı'na gelin. Burada biraz vakit geçirin. Size iyi gelecek. Denizden gelen serin esinti ve yemyeşil orman bizi huzura kavuşturuyor. Antalya şehir merkezinde yaşıyorsanız Kepez Kent Ormanı'na geldiğiniz zaman birkaç derece daha sıcak, az. Dolayısıyla serin, nezih ve hafif rüzgar eşliğinde muazzam bir gün geçirebilirsiniz. Antalya'yı kuş bakışı görmek isteyenler için Kepez Kent Ormanı ideal bir seçenek.
Yemyeşil dağlar, masmavi denizler ve Antalya'nın yaklaşık tamamını görebileceğiniz muhteşem konumunda herkesin ilgisini çekiyor. Burada gezip dolaşırken dini ve milli kültürümüzle ilgili esintiler bulabilirsiniz. Şu arkamda gördüğünüz çeşme işte onlardan birisi.
Şöyle arka tarafa baktığımız zaman geniş bir piknik alanı ve çocukların eğlenebileceği, gezebileceği, özgürce dolaşabileceği, güven içinde dolaşabileceği muhteşem yerler var. Toplan gel, parmak dik olmasın. Elimi kaldırıp Ne yaptılar sana böyle ya? Kuruldu. Mahvolmuşsun sen ya. abi değil mi? Vallahi. Mavi takım gel. Aynen buraya giderken ateş ediyorlar. Bence bayanlar daha başarılıdır. Ay teşekkür ederiz. Ama renklenmişsiniz be ya. 2 tane yedim. Diyorlar yaş istiyorlar yaş. Tamam siz gidin oynayın tamam mı? Yavaş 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 tamam. Masken de var mı? Yok tamam. Hayır. 21. Şimdi bir de şöyle üstüne bakalım abi. Yavaş. 25. Bu tarafında var. Yavaşça. 26 silahtaki. 26. Silahta da var ondan mı bırakıyorsun? 26. 27. 28. Nasıl? 29 tane silah var. Şere bak. Silah sahip. Kaç şeymiş lan? Kaç ya silahını buraya sıkmış ha bu. Nasıl öylesin? Başlayın beni yememek. Ama hepimizin saydı bize 10, sende tek 20. Ama şu an elendin yani. Merhaba kardeşim, ne iş yapıyoruz? Merhaba abi şoförüm. Şoförü. Otobüs şoförü. Otobüs şoförü. Evet. Günde kaç saat araba sürüyor? Günde gece gündüzümüz yok bizim. Bu arkadaşları mı getirdiniz? Yok hepsi akrabam. Tamam. Bedavacı yani. Yok yani beraber pikniğe geldik. Güzel. Aynen. Eğlendiniz. Evet. Burayı beğendiniz. Nerelisiniz? Biz Diyarbakır. Esat kardeşim, teşekkür ederim. Merhabalar. Merhabalar. Nereden geldiniz? Mardin'den geldik. Buraya savaşmaya geldim. Nasıl? Eğlenceli geçti mi? Evet. Ama siz bayağı kurşun yemişsiniz ya. Kurşun neydi o? Kurşun yedim diye bir Daldı bir tane yedim. kurşun yedim diye bir türkü vardı herhalde. Yanlış hatırlamıyorsun değil mi? Siz biliyor musunuz? Kurşun yedim sol yanımda. Kurşun yedim sol yanında, yaralandın mı heyecan, yaralandın mı heyecan.
Evet, şimdi buradan 1 liraya atıyoruz. Bakalım çalışacak mı? Muhteşem manzaralar. Şu anda stüdyo falan görüldü. Bakın. Böyle de kalın. Evet, böylece şehri yakınlaştırmış olduk. İzledik birbirinden. Siz de buraya geldiğiniz zaman buraya 1 TL atıyorsunuz ve şehri izlemeye başlıyorsunuz. Bugün Antalya'yı yukarıdan seyrettik, kuş bakışı gördük, muhteşem manzaralar izledik, güzel bir gün geçirdik. Eğer doğallığı seviyorsanız burası gerçekten müthiş. Şelale güzel, su güzel ve masmavi tertemiz. Ama bu suyun içine girmek yasak. Tehlikeli ve yasak. Tehlikeli olmasa yasak olmazdı. Onun için çocuklarımız da buraya geldiğimizde mutlaka çocuklarımıza sahip çıkalım, onları koruyalım, onların zarar görmesine hiç sebep olmayın. Evet, nasıl söylesem, gerçekten bugün harika bir gündü. Burada arkadaşlarımızla buluştuk, dolaştık ve bu güzel manzaraları izledik. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı sakın unutmayın. Hoş ve esen kalın. Sizleri seviyoruz. Burada her şey çok güzel. Hemen arkamızda bir çadır var. Bu bizi kendine çağırtıyor, kendine çağırıyor. Ve burada hemen arka tarafımızda gözüküyor. Çocuklarımızın rahatça oyun oynayabileceği oyun alanları var. Güvenli, sağlıklı, düzgün ve tertemiz. Uyuyacaklar. Arıyorum ben telefona bakmıyor. Arıyorum telefona bakmıyor. Ablamın arıyor o da bakmıyor. Onlar çocuk eve vardım. Dedim kartını verecektim. Ne yapacağım? Ben yanıma getirdim. Ondan sonra Kent Ormanı'nda yapmış olduğum yayın burada sona erdi. Bir sonraki yayında buluşmak üzere. Hoş ve esen kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı sakın unutmayın. Hoş ve esen kalın.